Kōkō ko te manu korimako i te ata tū tū ka takatū. Ka rere ka āmiomio rā i te tua o te whenua, i te tua o te rangi, koia rā ka tuku rā ko te rau aroha ki runga ki ngā iwi. He rau aroha ki runga, he rau aroha ki raro. He rau aroha ka whiua, ka whiua ki runga ki ngā iwi, ki runga ki ngā mana, ki runga ki ngā reo. Tēnei rā ko te rau aroha nō roto ana mai o te maunga Tītōea, ara o Taranaki e rere atu nei ki runga ki a koutou. Kia wāia e au ko ngā kōrero a ngā mātua o konei, ka uru tonu atu au ki te tupuna nei, ana ki a Pouranga Ue. A, ko Pouranga Ue rā tēti o ōku uara'i, hei uara'i a, māku, ana ki roto i te tai rāwhiti, e kī ana ko te manu rua a, a Ruakapanga, ara ka noho ki a Kanioro. Ana, hei hononga atu rā ki te tai rāwhiti ki ngā ua nui o reira karanga mai. Karanga mai rā koutou, oti anō rā, e taku ra'i, e taku nui, e Renata, tēnā rawa atu koe koutou, kua tūhono mai nei. Me tā tāua rā tangi ki ngā tini aitua katoa o te wā, ki kaua oki e mau e te ngākau, e kore oki. ā, e ipa ake ngā kupu i tō tātou pāpā i a Kii Ngātai. Ana kua ngaro atu nā, ā, tērā o ngā korokī manu o te ao Māori, tērā o ngā amorangi o te ao Māori tonu. Ana, me tērā atu o ngā, ā, me kī karanga tuaine i a Esther Tinirau, ā, te wā i tutaki anō tāua, ana, i tērā wiki ki roto o Wanganui, Ana, e tangi ake ana ki ngā tini aitua katoa o te wā, ngā mate kei runga i a koe, kei runga i a koutou, awe anō kia tangi ia, kia kōrerotia, e tino ki poroporoakina rātou katoa. Oti anō i tīrere mai rā ki te ao o te unga ora, tātou te mataora a rātou mā, karanga mai, karanga mai. E ngā iwi, e ngā reo, e ngā uru waka karanga mai koutou, ana kua tūhono mai nei ki te korimako o Taranaki, oti anō kia pupuku te wānanga. Awe nō, kei konei e te hoa, ko koe, Ana, ko, ko Renata tēnei e te iwi a Kurura, ana kua tūhono mai nei ki tō tātou pāpāotanga i tēnei wā. Nō reira e te hoa, ka ku raʻi aku kōrero i tēnei wāhanga, ka tukuna atu ko te rākau ki a koe. Tēnā koe e te tuakana e Rauru. Otirā koutou e noho rā i roto i ō koutou kāinga whakarongo atu ki a māua, i a māua kōrero. Oti atu nei, e tangihia atu rā, Ngā mahara ki e o tātou tini aitua. Nā kē ko pāngia mai ki runga i a au tēnei wā a te whānau rangi, rangiwai i a tō mātou matua kēkē kua, kua nunumi atu rā i te wā kāinga. E kore e taea te kaupare atu rā i ngā āhuatanga o tātou mate kua kua pāngia ki a tātou. Nā reira, ka waiho ake rā te wāhanga rātou ki a rātou hoki mai nei ki a tātou te hunga ora e, e piri mai, e hono mai ki tēnei kōrero. Uh, tēnā rā koutou katoa. Oti atu rā, te maunga tītōhia karanga mai, karanga mai, karanga mai ki te maunga e kore nei e nekeneke. E, ki te maunga e tū mai, ahakoa rā uh, ōna puehu, ahakoa rā ōna tātai kōrero, ō runga ake rā, o raro iho, ngā, ngā tahataha katoa, ā, rere kau atu mai te tai rāwhiti ki a koutou e noho atu rā ki te tai hauāuru, ā, i roto anō rā i ngā tātai hono o te ika a Māui e takoto nei. Nā reira, huri noa atu rā ki a tātou, nei rā te mihi, kena, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora rā tātou katoa. E, Ko Marotiri te maunga, ko Mangahauni te awa, ko Te Whānau ā-Rua te hapū, ko Renata tēnei e mihi atu. Kia ora koutou. Ka pai, Renata, tēnā koe, tēnā koutou e hoa. Tēnā koe te whakaae mai nei ki te kōrero i tēnei pō, e nui ngā take kei te rere aere i te takiwā, ana i tua tāua kōrero e kōrero i tēnei wā. Oti anō e te iwi kia mahara tonu mai ko te korimako tonu o Taranaki tēnei, tō tātou reo irirangi Māori, 94 tāwaru te ia rere me te 98 tā wā te ia rere e rere atu nei ana kōrero ki a koutou. E hoa, kua roa au e, e tangata kaha au ki te whakarongo ki ngā reo irirangi, Māori ake nei, ā, pouaka whakaata, Māori ake nei. Tērā ia tētehi kaupapa kei te rere haere i ngā ngutu o ngā tāngata, ko te mātauranga Māori me te science nei. Mm. Nā, ko te, mō ērā o koutou kāre, kāre i rongo mō ēnei kōrero, e mea ana ētehi tāngata kaipūtaiao, ara scientists, ā, nō roto ana mai o te ā, ao Pākehā, e mea ana ko te mātauranga Māori kāre nei ōna paku hononga ā, ki te ritenga rānei, ki te science e mōhiotia ana e te ao whānui. Nō reira, he nui ngā whakaaro ki te rere āere, ā, kua rongo au i a Tākuta Rangi Mātāmua o Mātaatua e kōrero ana i āna kōrero, me ana ia tātai ko Te Rūpahu ko tērā. Ā, wai nō rā, um, kia koe rā e Renata ia o whakaaro mō ēnei kōrero kua puta i te ao o, o te kāhui scientist. Ā, tautoko rā ngā kōrero a tō tātou tākuta a Rangi Mātāmua. E, tau mai rā te rongo, e, koia tērā kua e, puia mai ōna whakaaro e, e whakahē ana e, i, i te mātauranga Māori. Kāore nei tōna paku aha ki te pūtaiao me ngā kōrero, ahakoa kua rewa mai ngā kōrero mō ngā tātai whetū, ahakoa kua kōrero ngā āhuatanga e whakaineine i ngā waro ki roto anō rā i te āhua o te kirikiri i roto i ngā maina, ahakoa ēnā kōrero ēnā kupu kei a te Māori e whakamārama atu ēnā tātai hono whakapapa ki a Rangi, ki a Papa, me, me te mea anō hoki, ka puia mai ngā kōrero a ngā pae kai pūtaiao e mea nei he, he kōrero rūpahu noa, he myth noa iho, he kī pono, kāre i te pono ēnā kōrero i te mea kāre i te āta titiro, āta wetewete atu te iraira o ēnā kōrero, ēnā, ēnā whakapapa ki roto. Uh, kātahi rā te, te whakaaro uh, pōrangi, ko tēnā nā, nā te mea, kua tātaihia atu uh, te whakapapa ko kōrerotia uh, tōna tōna orokohanga mai ki roto i tō tātou ao. Ahakoa te pūrākau a te Māori, kei reira kē ngā, ngā hōhonutanga i te mea he paku noa iho te kupu a te Māori kātahi rā ka werohia atu te whakaaro mehemea rā ka hea anō koe te ruhu, te rapirapi, te kite atu i te paku pito o te kōrero kātahi rā ka tau atu anō rā tōna hōhonutanga, tōna whānuitanga. He rerekē anō tō te tiro a te Māori ki tō te, te, tiro, te tiro a te Pākehā, engari ko te Pākehā e kī atu nei ki a tātou. Kāre tātou e kī atu ki a rātou, anei, rā kē te rerekētanga o tēnei mea te pūtaiao. Nā, nā reira, kei te kite atu, kei te rongo atu, tērā pea kei te āhua harawini ki ngā Pākehā i ngā, i te punenga mai o ngā whakaaro i puta mai i ngā Māori, nō te mea kāre anō tātou kia, kia noho kia, kia noho whakamā tātou ki ngā mahi, ki ngā whakahē a, a te pāki ki a tātou i ēnei rā. Kao, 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 tūtū noa mai rā tātou ki te wero atu. Uh, tūtū noa atu rā tātou uh, ki te kī atu uh, i roto anō i te roanga o wā tātou noho tahi ki runga i te whenua, ā, kua mutu kē i a koutou ā, whakaharopako i a tātou me ō tātou mātauranga. Ā, ko ētahi um, o tātou ka hōhā, e, i te mea kua roa rawa e pakanga ana uh, i ēnā, ēnā whakaaro. Ko ētahi kua huri tuara me te kī atu, ā, kua hōhā ēnā kōrero rā kē te kuare e kōrero tana kō, kōrero. Uh, engari ētahi e hiahiatia ana, pēnā anō rā ngā tamariki, uh, pēnei i a au pea, raro iho hei kōrero wero atu ki ngā kaipūtau ēnei rā. Engari, um, mehemea piripiri tahi tātou, e huaua te kuhu mai me te āta wetewete atu rā i a tātou. Koirā taku kite atu e, e Rauru. Mm, tēnā koe. Tēnā koe i ērā kōrero. Tērā ia hoki tētehi kōrero i puta i a koe, hei a hoki mā, mā tātou, ko wai tātou hei waka, ko wai tātou hei tū ki te pakanga i ērā kōrero, waihongia atu, kei te mōhio tātou, kei te tika tātou, waiho mārire. Nē, koirā ētehi o ngā whakaaro. Pēhea ō whakaaro ki tēnā kōrero? Kua tīmata kē tātou ki te porau i tā tātou huarahi whakamua. E, kāre, kāre tātou i te noho pērā i ngā tipona i, i tō rātou wā. Uh, I whawhai kē te whawhai, kua hoatu rā kē ngā kōrero ki mua i te, i te kōti, ā, rā kē kua tau kē i ngā, i ngā āhuatanga o ngā kaikiri e whakatai nei i te āhua o tō tātou whenua. Kātahi rā kua, kua noho Kua piri, kua tīmata kē tātou ki te āta raranga atu anō rā i ō tātou mātauranga me, me ngā hua e, e puta i, i ēnā kōrero, ēnā ra, uh, rangahau i, i, ngā, i ngā tohunga pēnā anō rā i a, i a Rangi Mātāmua mā. Kua, mm. kua rangahau te kōrero. Rā kē te hua kua puta ki roto i te pukapuka. Nā kē, Pānuitia, kei reira kē ngā kōrero hei whakamārama atu rā i te tangata, kāre i te mārama, kāre i te mōhio. Engari rā kē, ko ngā taunaki kōrero kua, kua herehia atu ki roto i te pukapuka. Kua herehia atu anō ki roto i ngā, i ngā kōrero ki runga marae, ki, ki roto anō rā i wā tātou whaikōrero, ki roto wā tātou, wā tātou kimi huarahi mai ngā pakeke i a, i a rātou, i a rātou e, e, e noho uh, ki roto o tātou kāinga marae. Uh, kei reira anō rā ēnā mātauranga e taea e tātou te whāwhā atu, uh, te pātai atu, me te kimi noa atu. Um, ki te kī atu rā, uh, kia waiho ake um, uh, kia mārire tātou, e, i, i te mea, uh, he mārire te nuinga o tātou, pēnā anō i tō, i tō koutou rahi o, o te maunga tītōhia. Kua tohua mai te, te āhua o te noho mārire. Uh, ka hoki noa atu rā ki tērā tūāhuatanga, uh, kua rō rawa tātou e pērā ana. Engari, ko te me pai, a, a tēnei tohetohe, e, kei, kei konei ngā taunaki kōrero hei, hei whai tuara i wā tātou kōrero, e, nā runga anō i te kaha o ngā tāngata e, kairangahau. Ā, rā, kua puta mai ngā hua. Rā, kei te, kei te whai tonu rā tātou i, i, i ngā rawa ka puta i a rātou me wā rātou mahi rangahau. Uh, nā reira, uh, i kī atu ai, uh, ka, kāre te noho uh, uh, humāri, engari kei te kī atu ai, arā, he huarahi hei whai mā tātou, nō te mea rā kē kua tau mai rā ngā taunaki. Nā reira, kei te mahi pērā tonu tātou um, i ēnei rā. Ka pai awa tēnā rawa atu koe Rena te kururangi e kōrero mai ana ki au ki a Rauru Broughton i runga i te kore mako o Taranaki oi anō rā Papuku te Wana. Nā, e, e, e nui o kōrero kua puta mai uh, i roto i tēnei kauhau whakamutunga āu, e, e mea ana, ana, oi, i tō kauhau, i tō kōrero tuatahi rā, e pūhaehae nō tauiwi, ki a tātou. Aua whakapono tonu atu ana au ki tērā, i te mea ka titiro mai rātou ki ā tātou nei kōrero ināianei, ka kī, e, e hia kē ngā rautau kua mōhio matua mārama nei a Māori. Nō reira ana, te āhua nei e harawene mai, e pūhaehae mai, ā, ka rua ko ō kōrero mō ngā, ā, mō ā tātou kōrero pūtaiao, pūrākau, ērā āhuatanga katoa, kai ngā waiata, kai ngā ngeri, kei ngā whaikōrero i, i roto i a tātou, ki te kāinga, ki te marae. Uh, wehe nō rā, uh, i, i runga mai i ēnā o ngā kōrero, uh, e wā kia, kia noho tonu tāua ki te ao mātauranga Māori. Uh, ki roto i tō tērā takiwā o, o, o Te Ika a Māui, tō kāinga, uh, ko wai ngā wetu matua, ko Matariki mā, uh, ko, ko wai mā? Ā, ko ngā, uh, ko ngā whetu marama i, um, i konei, e, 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 he tokoiti, he tokoiti. Kai te, kai te ora rawa atu tonu um, tō mātou, tō mātou pāpā tāte, uh, Pēwhairangi. Koia tētahi um, e, e puritia ana ki aua kōrero, uh, koia tētahi e, e ngāngā tonu uh, ki te whāngai atu e, i aua kōrero rā uh, o te pūtaiao, uh, te pānui uh, me kī ake, ehara i te mea pānui uh, i ngā pokopoka, engari ko te pānui kē ngā kapua i te rangi. Uh, te pānui anō aia i te āhua o te au o te moana, uh, me, me ngā tohu kei roto e tohua ana, arā, uh, kua tīni. Tērā pea, uh, i, i te noho kē māua tētahi wā, ma, taku mahara ki, ki, ki Tahuna, uh, te mātaki ake i te, te au o ngā ngaru. Rā kē tana kōrero mai, ā, kua ākuni pea ka huri i te tohu mai i te, te tai kua hukahuka katoa ki runga i te moana, e, ka, he wā pai kia, kia kohikohia ngā, ngā toitoi, ngā pūpū, nō te mea ka, ka, ka haramai ki roto. Ka haramai ki roto aua kai, ā, i runga anō i te tohu o te au o te moana. Ā, nā reira, ko aua tohu rā kei te, kei te memeha haere, kāre, kāre he tangata e, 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 e mōhio me pēhea te pānui atu i te pūtaiao i tō mātou kāinga. Te kitea atu te āhua o te ngaru, te pānui i te āhua o ngā kapua i te rangi, he tohu i te uhuarere o te wā. ā, me te kite atu rā anō, ā, te wā hei, hei kohikohi, ā, te wā pai hei timu atu te, te tai, ā, me te wā, te, te wā o te tau e tohu ana haere ki ngā rua koura, ā, kei reira anō rā te oranga. Uh, nā reira, um, ko aua kōrero katoa, uh, me te mea anō hoki te hunga kai tuna kāpō, kai te ngā, kai te ngaro haere ērā hunga e mōhio ana tēnā tūmomo āhuatanga o aua tuna. Uh, engari arā kē, ngā kōrero a tēnā koroua, uh, me te tokoiti o te kāinga e, e, e pērā rawa wā rātou matatau um, ki tō tātou, tō rātou pūtaiao. Tō rātou ao e mōhio ana, wā rātou pānuitanga, ngā tohu o te wā e, nō roto mai i tō rātou wā. Uh, koira kē te mea uh, kei te kite atu uh, i roto anō i tēnei āhuatanga o te pūtaiao, uh, uh, rongo atu ngā kōrero i te rā nei, e kei te mahanahana haere te ao. Uh, rā kē, uh, kua tīni kē um, ngā huarere, uh, ētahi kua tino werawera rawa atu, ētahi heka kātahi anō rā ka tau mai te makariri. Uh, ērā āhuatanga katoa nō te mea, ka tau, kātahi nei ka tau te makariri, kua whānau mai ngā reme, arā kē, kua, kua patu kē uh, ngā reme mō te, ngā, ngā, hau, ngā kau, ngā hipi mō, ngā, mō te tau e haere ake nei. Nā reira, um, E, mehemea e kōrero pērā ana, arā, rā kē nā tohu, tētahi o tohu uh, mō te ora i te tangata, mai, uh, mai te kohikohi kai, tētahi e, e tohu ana uh, te āhua o, o te pākihi, nō te mea i roto tō mātou kāinga uh, ka noho uh, me te whakaaro ake ki te pāmu, uh, whakatipu hipi, kau, uh, ēnā tūāhuatanga kai. hei kei reira anō rā ngā, ngā, ngā kāporeihana whenua e, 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 e tūwhera ana kia whai mahi rā wā tātou uri i te kāinga. Uh, nā reira, e, ēnā, ēnā katoa he, he, he pānui hei, e mōhio ana he aha rā te, te huarere o te wā i, i, i roto i tō mātou kāinga. Rina, te kaha nō koutou ki te whakahaere wānanga uh, ki akona ngā whakatupuranga, ki ngā, ki ngā mātauranga nei? Uh, kātahi anō rā mātou ka whakahuihui i a mātou anō. Ā, Nō te mea, ahako kōrero kē au uh, uh, te nui o ngā, ngā tohu uh, mō, te, mō te whenua, he nui kē o mātou hoki kua, kua haere ki roto i te whenua kimi mahi noho ai. Uh, kātahi anō rā mātou ka, ka titiro anō ki a mātou me, me te hanga tētahi uh, kaupapa taiwhanga kōrero pēnei i tēnei, um, ki a mātou anō. Uh, tuatahi, uh, whakahuihui a mātou ki roto i ēnei āhuatanga. Uh, ka whakawhiti atu rā, ko te reo Māori tētahi wahanga, uh, Ko te wiki whai muri ka titiro ka wānanga i wā tātou tikanga. Ā, rā kē tōna hua nui, ā, ka tae ki ngā wāhanga o te tau, ka āhei anō tātou te hoki atu ki te kāinga, ka tōpūhia mātou katoa. Ā, mō ngā tamariki te take, mō ngā tamariki te take. Nā reira, Ki a mātou i a Taite, 7 ki te 8, ko te pārekareka kē tērā kōrero e, e haere ake nei e, ki waenga i a mātou e, hei whakarekareka i te ngākau ki roto i ngā taonga ko waihotia mai nei e ngā, e ngā mātua tīpuna. Uh, ko, te, ko te aronga he tukutuku atu ngā hua nui ki a tātou mokopuna. Oh, e tino koa ngā ngākau ki te rongo ake i ērā whakamārama ana, e pā ana ki te tuku me te wāngai a, me te uiui kotahi, a, a tō koutou uiui kotahi, ana kia tupu tupu nunui tonu mai ai ēnei taonga a mā roto i a koutou tonu. A wena e te iwi koia tēnei ko tō tātou waka kōrero ko te kori mako o Taranaki 94 tāwaru a te iarere me te 98 tāwā. te ia rere a pupuke te wānanga. Ai, wānanga kei te haere i tēnei tangata, ana i a Renata Kururangi. Renata, uh, mo te wāanga ki te tai rāwiti, uh, i mua te taenga mai o ngā waka, o koutou waka o tērā takiwā mai a Waiki, e iwi kē i Aotearoa, um, e ai ki ō mātua? Uh, I te wā, uh, taku moe i te wā i, uh, i ū mai a, uh, a Horouta, uh, ko te tini o Toi i noho atu nei ki roto i tō, tō tātou rohe. Uh, mehemea rā, ka whai uri anō rā, uh, ko tātou anō ēnā uh, ngā uri a Toi, uh, Toi te Huatahi, um, nā reira, e, e kī ake ai i, i roto i ngā pānui e, i kite atu ai ko, ko te tini o Toi e, i noho rā ki roto uh, i, i te tai rāwhiti i aua wā. Uh, whakawhiti mai rā ki, um, ki roto o, o Tokomaru, uh, he, he iwi, he iwi anō uh, nō roto mai i te wā o, o Porourangi um, me, me wana tamaariki, uh, ahakoa e noho atu rā ki roto Whāngārā a, a Porou, a Porouāriki, arā ki uh, ko, ko ētahi wana, uh, wana herenga uh, uh, tana mātāmua uh, i noho atu rā a Hau o te Rangi, i noho atu rā ki roto uh, uh, o, o, o Tokomaru, uh, ki te māwhai, uh, koirā anō rā um, tō rāua pakanga, rāua tahi ko Ueroa. E pakanga ana rāua mō te, mō tō, mō te wahine matua a, a, a Hau o te Rangi. Uh, i, i te hapu kē te kuia rā, um, uh, a, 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 takoto waimua ki a Hau o te Rangi, engari i, um, i, i rewa anō rā te hiahia a, a Ueroa ki, ki, taua, ki, ki te kuia rā i a e hapu ana, ki, a, ki tana tuakana ki a Hau. Kātahi rā ka riro i a Ueroa tana wahine matua i a Takatowaimua. Nā kē te, te piritanga atu a tana wahine iti, a Tamatea Toia, a, a, a Hau, kātahi rā ka, ka metia rā ia, ā, māu te, ā, te wahine matua, māku kē te wahine iti. Nā, whai anō rā tēnā tūāhuatanga i a, ā, te wehewehe atu, te tarainga i a Wero rāua ko, ko Hau, ā, ka noho rā te wahine iti ki roto o Tokomaru. Ā, koirā kē e whaiwhai noa atu te wahine iti i te mana a, a tēnā, a, a tēnā kuia a Takoto Wai, a, a Tamatea Toia. Ā, ka, kātahi ka rērea atu a, a Uero rāua tahi rā ko Takoto Waimua anā kē te, te hononga atu ki Tokerau Wahine, ki wā tātou rahi ki roto o Tauranga. uh, ki tā tātou pāpā a Kihi i tērā wiki, uh, tēnā mm. wāhanga uh, kia uh, e heke iho rā i tēnā o tātou uh, Ueroa uh, a Takoto Waimua. Uh, kātahi ko Takoto Waimua anō tēnā uh, uh, ka, ka, ka puta mai rā ko uh, uh, ko, ko Hine Tiko Pārae ka, ka moe ki a Manu Tangirua rā kē ko, tō, ta, ko taku rahi ki roto Uawa, uh, teita ngā hauiti, tēnā wahanga. Hei anō rā, te, taku wahanga ki roto Tokomaru he wahine iti kē mātou. Nā reira, e kite kite atu rā, te taikaha o ngā wāhine o, o roto mai rā i, i o te, te, te tai, tai rāwhiti i taua wā rā. Whaiwhai noa atu rā i ngā, i ngā tapuwae a ngā kuia, ā, me, me, me te mōhio anō hoki, ehara i te mea ko, ko mātou anake e pērā, e, huri noa atu te motu e pērā ana rā tātou whaiwhai noa atu rā i ngā, i ngā mana a ngā, a ngā kuikuia i ō rātou wā. Oh, mate rawe ana au ki ēnei kōrero e hoa. Taihoa te, te mana wahine ka kōrerotia e tāua koa nei. Nā, ko te tini o toi, ā, kia hoki iti atu rā tāu ki reira. I haere mai a Waiki i mua atu o ngā waka, i, nō konei ake nei e ai ki ō mātua. Āe, e. Koirā kē te āhuatanga e hoki noa atu ki tēnā kōrero ngā ki te tini o toi. Ā, nō taua wā i mua noa atu te, te hikanga mai o ngā waka. Ā, e, ehara i te mea i kīia atu nei, e, kāre, kāre tātou, wā tātou whakapapa e heke mai i taua wā rā, engari, ā, rā kē, ko aua tangata i, i te noho mai i, i te Tai Rāwhiti i taua wā. Uh, nā reira, uh, e, ehara i te mea he, he mea atu, take, take ake, tātou katoa i mua noa atu uh, i te hika mai o ngā waka, engari, arā kē uh, tērā tātai hono, uh, e āhei anō te piripiri, e āhei anō te toro atu uh, me ngā kōrero i puta mai. Uh, he wāhanga anō, te āhei anō te tātai atu ki tērā, uh, era, era rahi. Ka pai. Nā, ku rongo au mō te iwi Māui. Um, e, ki ngā uri i heke mai i a Māui. E iwi tērā o ko ngā kāwai mai i a Māui tikitiki a, a Tāranga rānei. Ai, hoa, kei te wero, kei te wero kē te, te kō, ngā kōrero tuku iho e ētahi taima e kī atu ai e, ko te iwi a Māui. Ētahi ka kī atu ko te, ko te iwi Māori, hoi anō rā. Uh, ko aua mea e rua kotahi tonu ki aua. uh, nō roto mai rā anō i te tohe tohenga a uh, tō tātou tūpuna a Māui, koira, uh, ka, ka hua mai ko tātou ēnei ngā, ngā uri whakatupu. Uh, me kī ake, uh, kei, kei, kei te āhua o te kōrero, kei te āhua o te tangata te kōrero, ā, i te mea ka, kei hipu noa mai te tangata. Arā, tētahi kōrero i puta i a au i uh, haere atu au ki Rarotonga. Ko te tanga, ko ngā tangata o reira ka, pē, ka me mai, uh, o te koroua rā, tangaro, tangaro. Uh, ko mate mai tērā o tātou koroua, nei, nei, engari i mea mai rā, ko ai tō waka? Kāre i pātai mai ko wai koe, ko wai tō waka, ka mea atu, ah, nuku taimema, ka pēnei ki tangata, ah, kore take noa iho tēnā waka, eh, noho rā ki roto Aotearoa noa iho. Ko taku waka, haere ki te ao. Akoranga pai tērā, ai, i Rarotonga, e, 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 mū katoa taku waha i a ia me taku mea atu, oh. Ko ngā horoki, ngā kupu i a te karau i a au. E kore tae au te whakahē, te aha rānei. Kātahi ka mea atu au rā, rā kē, nā, tērā tātai hono atu rā ki Horouta, kātahi ka tohu atu rā, nō Rapunui kē koutou. Kātahi rā, ah, mm. kātahi rā ka āhua, oh, oh, i, i ki ake ai, uh, i roto anō rā ngā kōrero, uh, i hara mai rā i, i Aotearoa ki te kimi noa atu i te kumara. Um, hoi anō rā, e, i roto anō wana tohutohu e, e tohu ana i ahu mai te kumara i hea i, i, i a tātou Māori i Te Moana Nui a Kiwa. Mm. Nō reira, te pai hoki o ēnei kōrero a, a, a tāua, a wena te iwi kei te whakarongo atu rā tātou, ana ki a Rēnata Kururangi, nō roto ana mai o Te Tai Rāwhiti, e uri nō Nukutai me Mea Waka, e iri mai rā, e tū mai rā runga i, e, i a Ikurangi, a Maunga. Um, weno, te korimako Taranaki, a, tēnei e, e, e āta whakamiri ake ana ki a koutou i ngā kai whakarongo, i ngā kai mātakitaki. Rēnati, kia mau tonu tāu ki ngā kōrero waka nei. Ko wai ngā waka o, ana, kua whakaua koe i a Horouta, a, a Nukutai me mea, ana, koe eti atu o ngā waka, a, me ōna tāngata nō roto i a koutou? Oh, um, ko ētahi ka, ka tātai hono atu anō ki Takitimu, uh, ko ētahi arau ka tātai atu anō ki Nukutere, Uh, taku mōhio rā, um, i, i tae atu rā Kurahaupō, uh, ētahi, i, ētahi kua kī mai rā, kua tae a Tokomaru, nō te mea kua, kua tapaina ki a Tokomaru, a Tokomaru, uh, whai muri mai i tērā o tātou waka. Engari, uh, uh, he kōrero anō mō tēnā pea. Uh, nā reira, um, arā noa atu ētahi um, kua, Kua kōrero mai wā rātou ake tātai whakapapa ki ngā waka. Ehara i te mea e kī atu nō, nō te waka kotahi kē mātou, engari nō, nō te waka kotahi kē tātou. Engari rā kē nā torotoro atu anō um, tātou ki roto o aua waka rā. Engari, uh, taku mōhio uh, me, me ngā kōrero rā kē noa atu uh, e, i a tātou e whakahuatia ana. Mm. Ko te wānga kia Tākitimu, e, i taea ki te waka ki tērā takiwā? Uh, taku mōhio ko, uh, ko te tātai whakapapa tāku e kī nei. Ā, i, i roto anō rā te titiro atu ki um, ngā tipuna i, i heke mai i aua waka rā, ā, kātahi rā tōpūhia atu nei tātou. Uh, me mea ka, ka titiro au ki, ki a au anō rā ki roto o Tokomaru, um, ki te hono ki Rarotonga, ki tērā whare o Pākirikiri, kei reira kē te tekoteko e tua ana ko Tangia Tāne, nā kē ēnā kōrero o Rarotonga, ahakoa kua whakanuia rātou tō rātou tau, huritau i tērā wiki, Taku mōhio rā kē te, te tangata nōna a Takitimu i ara ake uh, i, i tōna wā, i a ia e kimi noa atu i ngā whakawhiu a tana tuakana ki a ia. Nā reira, uh, koirā pea i tātai hono atu ngā kōrero i tātaia e, e Tā Apirana, uh, ngā Māori o Rarotonga ki ngā, ngā Māori o, o Te Tai Rāwhiti o, o roto o Ngāti Porou. Mm. Te, nō reira ko te, ki tō whakapae, kua, kua, ana, ki, ki rō o rangahau, ana ko te wāhanga ki te tātai whakapapa, ana ka noho mai a Tāki, te koutou hei uri mā, mā, mā te waka nei, mā Tākitimu. Kōrero mai mō ētehi kōrero mō Horouta, e mea ana uh, ētehi kōrero i haramai i uh, Rapanui? Āe, um, ka, ka ranora kia, kia tau ngā kōrero maha, engari atu i te, i te mōhio um, he, he māpu iti uh, no, i te wā i haere atu te kaupapa o Te Ataarangi ki roto a Rapanui uh, i te taha i a, i a Riro. Uh, i tau atu ētahi uh, o, o tō mātou kōkā, mātua kēkē ngā karangatahi i a, i wā rātou haere. I mua i tō rātou haere, whakahuihuia e tō mātou koroua e um, Piripi Aspinall, ko mate tērā o tātou, uh, me te kī atu uh, he moutere kei Rapanui, uh, he moutere nei āhua kei te raki o, mau, o Rapanui. Uh, kei reira tētahi moutere ko Marotiri tōna, tōna ingoa. Nā reira, e pērā rawa e, ki tō mātou marotiri, tō mātou maunga uh, marotiri. E, i, i te mea, e, tērā pē he kōrero, engari i ai ki ngā kōrero, i a te wā ia e kōrero pērā ana, kāre, kāre nui ngā kōrero nā wai te maunga i tapa, uh, i ahu mai te ingoa i hea. i, a, i tō mātou kāinga. Uh, nā, nā reira, koirā kē tētahi o ngā tono i taku mahara uh, i a rātou haere atu ki roto um, Rapanui te kimi noa atu uh, he aha rā te tikanga o aua kupura, uh, taua kupura o uh, Marotiri. Ahakoa e mōhio ana tātou ko te maro tiritiri i ngā whakaaro e pēnei kē anō te, te, te tupu te tipu whenua haumako kia tipu pai rā ngā rākau ko rā kē te maro tiritiri e, engari anō ā, ko, ko te whaiwhai noa atu i te iarere o te kōrero ā, nā te aha i tapa tēnā maunga i Rapanui ko Marotiri. Uh, engari tō, tō rātou hokitanga mai he moutere kē, uh, e, engari ehara i te mea he moutere nui rawa, e, he mea pāpaku atu i, i te maunga, he, he āhua teitei ake engari tōna, tōna rite ki tētahi toka, uh, toka, toka ātea, toka puta atu i te, i te moana. Nā reira, e pērā rawa ētahi taima uh, o, te, o te tau, uh, tētahi wā o te tau ka huri te au o te moana, i ngā tau ki muri, koirā kē wā, wā rātou kōrero, ā, ka huri te hau, te au o te, o te moana, ka āhei anō te tohu atu ki ngā Māori o reira, kua tae te wā kia haere ki, um, ki waho, uh, ka tae atu rā te au ki um, tōna tikanga ki Aotearoa nei. Wai anō rā, aua kōrero rā, uh, mā Jack Thatcher pea, mā rātou kē ngā wakatere waka, ngā tohunga e, anō ēnā kōrero e, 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 whaka, e whakatinana e, e aha rānei um, i roto anō i, i ngā kōrero. Ehara i te mea kia whakahē anō ēnā kōrero kāo, uh, i te mea ko ngā kōrero he tauhou, eh, kātahi rā ka rongo atu, oh, ka whakaaro, oh, pēnā kē ngā tīpuna i tō rātou wā. Uh, nā reira, koirā ki tētahi āhuatanga o tēnā kupu e hoa. Ka pēhea te wāhanga ki te waka nei ki a Nukutere? Homai e tiu ngā kōrero mō tērā o ngā, ngā waka tupuna. Uh, e, ko te rahinga e, i tae atu rā ki roto o wērā o te whakatōhea, tēnā wāhanga o roto mai rā uh, wa tātou rahi tuakana o, o, o te whānau Apanui whakatōhea. Uh, hoi anō rā, uh, i au e kōrero pērā rā, um, i te mea ko ngā tātai ko ngā tātai whakapapa anō hoki kua honohono mai rā ki roto i a mātou i roto um, tō rātou tipuna, tō mātou tipuna e hono tahi atu nei uh, i ō rātou wā. Uh, nā reira, ahakoa te tupu mai o tēnā moka o te whenua, uh, ko te puri, ko te piri mai ā whakapapa nei tāku i kī nei. Mm, ka pai. Nō reira, mō Horouta rāua ko Nukutere, ko wai ngā, ngā ariki o runga? Ah, koirā ki uh, i kite atu rā i te āhua uh, i, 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 i a Kiwa me e, me, te, me, tana, me tana āhua i, i rapa atu uh, uh, i te mea i, i te tana hokitanga mai Hawaiki tae mai rā ki, uh, uh, ki roto o Hope. I reira kē taku rongo atu i a Uawhati kē, uh, Kātahi rā ka huri haere te rāwhiti e Horouta, e Rātauma. Nā kē, ka tapainahia atu ētahi wāhi ka tapainahia atu e te Tai Rāwhiti i te hurihanga mai o Horouta waka me ngā tohunga o runga me te kāpene anō rā e pērā rawa te kimi noa atu e i ngā rākau e tika ana hei māunu atu i te waka. Wētahi ko kī mai rā i te wā i pakaru mai te tuara o, o Horouta, ka piri mai tētahi, tētahi atu waka hei māunu atu tōna haere ki, ki waho. Um, kātahi rā, uh, ētahi ka, ka tau mai ētahi kōrero uh, ka tau ki roto o, o Tokomaru. He wāhanga anō uh, tō Tokomaru ki, uh, ki roto Rōpā, uh, ki tētahi o ngā, uh, ngā, ngā marae o, o te wā kāinga e kī ana ko Te Airiuru. E, ētahi ka kī mai rā ko te, ko te waka e hāpai ana i te wā i whati mai te tuara o Horouta, uh, ko Te Ariuru. Arā kē, ka tau rā ki, uh, ki roto o Tokomaru, uh, ka whati mai tēnā uh, ki, te, ki te raki o Tokomaru, rā kē ki roto i te wāhi. Ko tapaina i tēnei wā ko Te Ariuru. Uh, he, hei wāhi anō rā hei here atu um, ki ēnā takahanga, uh, maunutanga rānei a, a ngā tipuna i tō rātou wā. Uh, nā reira, ko, ko tētahi o ngā pā ki roto Tokomaru, ko Te Airiuru, tērā pea he tohu atu nei uh, i te wā i maunu mai a Horouta waka ki roto o taku kāinga ki reira anō rā i, i, i tanu ai te, uh, tērā waka o, o Āriuru ki roto o, o Waitākeao ki roto ki taua takiwā o Rōpā ki reira anō rā. Kei, kei reira tonu uh, taku mōhio e, e tāpuke ana i tēnei wā. Engari, ko tōna wā, uh, koia e hāpai ana kia māunu a, a Horouta ki waho i te wā e kimi ana i ngā peka hei whakatika i tōna tuara. Ka tae atu anō ki roto Tūranga i reira kē whakatūtū mai te, te maunutanga. Kātahi rongo atu ko Tāpoke ki roto o ngā repo o Te Muriwai. Ki reira anō, kei reira i tēnei wā taku mōhio. Ka pai rawa atu e hoa, ko tō kaha ki te whāriki mai, ki te ora i ēnei o ngā kaihākari kōrero ma te hunga e whakarongo mai ana i Aotearoa, Te Ika a Māui, me te Waipounamu, awe noa i te ao rānei, koira ku te pai o te ipurangi ēnei rā. Ko ngā wanaunga, kei tawhiti, ana ka kaha tonu te, te hono mai. uh, ki ngā kōrero nei. E hiahia ana au te kōrero mō Paikea. Nā, uh, ka, uh, ko, ko te take, uh, he rongo kōrero, he waka tōna, ka tahi ka raru te waka, ka karanga ia ki te, ki te Paikea, toho rānei, he, he aha ngā kōrero a e mōhio nei o mātua? Koira, kai runga i, i runga ia i te, wa, e, i te tohora e kauhoe ana ki roto o Aotearoa. Ā, ētahi e hiahia ana te whakahē i te whakaaro, engari pēnā ana, ā, koe ka mōhio i te mea ko, ko Māunu kē te waka um, e, ki, ki roto Aotearoa i tōna wā. Ā, huri haere ai ia, ā, taku mōhio, kua tau atu rā ki roto Hauraki kei reira ētahi kōrero mm. ā, mō tērā o tātou tipona. Ā, ka, e ai ki ngā kōrero i tau tuatahi atu. He anō rā, ā, arā, e kore e taea te, te waruwaruhia atu anō ngā kōrero, ka tika. Engari, i tau atu. Kātahi rā ka huri pēnei mai um, ki roto o te rāwhiti, uh, ki roto Rotokāutuku. I reira ki a ia i tutaki atu kē tana hoa i a Huturangi, i a ia kauhoe ana ki roto Rotokautuku. Rā kē, uh, tutaki atu anō, uh, mōhio pai koe i te āhua a te tāne e titiro atu ki te wahine purotu e, e, e kauhoe ana, anā kē te mahi a, a Paikea i a ia e kite atu a, a Hoturangi. Uh, kātahi rā i ka rongo atu a te tipuna nei e hana atu pērā ki roto o te roto tāhi. Uh, i, i reira kē te kāinga a te whiro, whiro nui. Uh, i, i reira kē uh, i, i rarau atu rā uh, i wana, wana mōkai tuna uh, mai roto kautuku ki roto roto tāhi. E ai ki ngā kōrero i noho atu rātou um, ki roto o uh, Whangārā mai tawhiti, uh, e ai ki ngā kōrero, he rite tonu tōna hanga uh, o Whangā mai rā, Whangarā mai tawhiti ki tana kāinga i, i a ia i uh, Akatoka manawa i, i Mauki, uh, i, i raro tonu uh, i ērā moutere o ngā tuakana o ngā Kuki Airani. Hoi anō rā, um, ko ētahi kua kī mai uh, ko tōna waka ko Tohora, ko ētahi kua kī mai ko tōna waka ko Paikea. Uh, ko ētahi he kua kī nei uh, ko te, ko te taniwha i whai atu i a ia ko te Paikea. Ā, rā kē, ēnā kōrero katoa, katoa, ā, kua tōpūhia rā ki te wāhi kotahi ki te tangata nei a Kahutia-te-rangi. Mm. Ā, nā reira, um, i te mutunga iho, uh, ahakoa e kōrero ana uh, mō te hanga nei o te tohora rānei uh, a Paikea, uh, kei, kei reira kē ēnā kōrero e mea ana. Tērā pea i te whai kē a ia, i, i te tohora, uh, no te mea, e ai ki ētahi i te whai kē te tohora i a ia, i a ia huri haere uh, i te moana nui. Uh, nā reira, uh, kāre e kore, ko tana, ko, ko aua me e rua e toru, kotahi tonu. Uh, ahakoa, ahakoa, ahakoa ngā, ngā tātai kōrero e mea nei, ā, ka whakaineine te mea e tika ana, e taea ana te kī, ā, i reira katoa ngā me e toru i te wā kotahi. Ana, koe nōki te pai o te uh, mātauranga Māori e kōrerotia nei, kātahi ka Māori hoki te titiro. Ā, nē, nā, ka, ka, ka tautokona ko ngā wāhanga katoa. Kei ara i te mea ka whiua tētehi, ko tētehi kei te tika, ko tētehi kei te hē noa atu. Ana, koira hoki te, te āhuatanga, ā, ana, ki ēnei kōrero e kōrero nā koe. Nā o tātou mātua, he pono, pono, pono noa atu. Ā, nō reira, karanga mai koe. Oti anō karanga mai koe e, e Renata i ā tāua nei kōrero i tēnei, ā, i tēnei wā. Ā, weno, e, e kīkī āre ana, ā, kāre kore e kīkī āre ana ko ngā kumete, ko ngā ipu o te hunga e whakarongo mai ana. Ā, koira hoki te whainga o Pupuke te Wānanga. Pupuke te Wānanga i te iwi, tō tātou nei pou reo irirangi Māori o Te Korimako o Taranaki e whakapaoho tonu atu nei ki a koutou. Nā, i au ka kōrero nei ki a koe, ana, wei anō rā, ā, tēnei o ngā uri o Taranaki, tēnei uri o Pātea, ā, nui ā-turi, ana, ko te pōi o reira, ā, e kore, ā, bueno, kei, kei runga noa ake ngā whakaaro, ā, e kore nei e, e, e tītī, ā, te wā i kia ngoengoe pēwairangi. Ana, tērā o ngā kuia, e, ā, e, e noho tonu ana i roto i te ngākau nui, ā, kāre kore o, o, o te katoa. o te katoa, tērā ka wahine mārama, kohi, ā, kai tito waiata, me ngā mahi katoa. Ā, mahi, ā-ringa mahi pāmu, ā, ērā mahi katoa, ana, koia tērā. Ā, nō reira, ki te mihi tonu atu rā ki tērā kuia, ā, i tēnei wā. Ana, ko te wahine, mm, Ana, i te wā mutunga i kite au i a koe, ā, i roto i taku roro e huri haere ana ētahi whakaaro mō te wahine ka tū ki runga o marae, ā, mai te paepae tapu tonu, tū ki runga o marae, ana katahi ka whai kōrero. Ana, e hiahia ana au ki te kōrero mō ō whakaaro, me ngā kōrero a ō mātua, ō kuia rānei, ā, e pā ana ki tērā. E, e whakaae ana koutou kia tū te wahine ki runga i te marae whai kōrero ai? Ah, mm. E, Ētahi wā ka, ka tau atu ki tēnei wāhanga, um, me kī ake, e, e, kāore anō rā kia, kia whakarite te wā kia tūtū mai te wahine ki runga i te marae ki te whaikōrero. Um, kua kite atu au, kua rongo atu au ētahi kōrero, uh, kua kite atu ētahi tauira. Ā, kua, kua kite atu au te hunga i kaha kē ki te karangaranga, ngā wāhine i kaha ki te karangaranga ki runga i te marae, kātahi rā ka tau ki te tautiaki o te, o te whare. Ā, ka, ka whakanohia mai rā te kaikaranga o te iwi kāinga. Kātahi ka haere tonu rā taua kaikaranga rā. Kātahi rā, ā, ka mutu tana karanga, ka noho. Kātahi rā ka tū ngā tāne ki te whaiwhai kōrero. E, me te kī atu rā, ka kite ngā tāne, e, kāre he kaikaranga, kaikōrero, kāre he kaikōrero o tēnā kaikaranga. Ā, rā noa atu rā ā, te kī atu, ka hoatu te rākau ki taua wahine rā ki te tū ki te kōrero. Rā he ka tū mai a ia ki te kōrero, engari ka tū, ka hīkoi atu a ia ki runga i te, i te māhau o te whare kātahi ka kōrero. Kua kite atu au tērā tūāhuatanga. Ā, kua, kua rongo ētahi kōrero, ā, ētahi e, e, e tū noa i mua i te, te tū a te tāne, kua kite atu ngā tāne kua noho. Nā reira, ā, e, i a au e, e, e tamariki ana i, i huri haere i pātaitai atu rā ki, ko taku tino pātai atu au ki taku tipuna kōkā i a ia ora ana. Ko tana whakautu mai ki a au pēnei kē, Kei a te wā ka tūtū mai ngā wāhine ko tona tikanga ka tohua e te paepae mehemea ka āhei. Ki te kore e āhei, noho. Ā, nā reira, mehemea ka, ka titiro atu ki te hōhonutanga o ēnā kōrero, e kī ai kei a te pae tonu te mana whakahaere, mehemea e whakaae ana ka tū te wahine kāore rānei. Engari, i roto i taku uh, tauira tuatahi i hoatu, uh, ahakoa i tū te wahine ki te kōrero, i tū ki runga i te māhau uh, ki te kōrero. Uh, ki raro tonu i a Tāne whakapiripiri, ki, ki runga i te māhau, kei raro tonu i a te paepae kai āwhā e kai ana i ngā whakawhiu o te wā. Ā, hoi anō rā, um, ahako tēnā e mōhio ana ngā wāhanga o te kawa ki, a, ki ō tātou atua, ki ō tātou tipuna, ā, me ngā tikanga e taea te kawe. Uh, ka hurihuri mai i ēnei rā, ko ētahi kua pōhēhē kāhe anō te tū ahakoa he aha te kaupapa. Engari e kī ake ai um, i te mutunga iho, uh, ko waiho ake, uh, kei a te mana o te paepae kē e, e kī ai, uh, mehemea ka tū ka, ka whakanoho uh, rānei aia. Mm. Eh, engari atu i tērā, kua, kua tū ngā wāhine hoki ki te whakatika i ngā tāne. Uh, uh, ētahi o ngā tāne ka noho ki runga i te pai, um, i te tautiaki o tō mātou whare, kua kī ake ko waihoa tēnā wāhanga ki ngā wāhine, hā te take haere ngā tāne ki te noho ki runga i taua wāhanga. Nā kē te pai. Uh, nā reira, e kite atu rā i ngā āhuatanga e rua. Uh, engari mō tō pātai, um, ahakoa te taikaha a, a tērā tipuna kōkā a whaea i a au e tamariki, e tamariki noa iho au i taua wā, i te ngotengote tonu te panikoti o rā o taku kuia i, i a au i te marae. Ahakoa kite, ahakoa e rongo, a, i pēpē noa iho rā ōku whakaaro i taua wā rā e kore e taea te whakahē, te whakatika he aha rānei. Engari, uh, i tēnei wā, e kī ake ai, he. te tipuna nei a Whaea, he rerekē tērā, he rerekē tērā, tērā tipuna. Uh, i a ia, i a ia e tū ana, e, e āhei anō a ia ki te, ki te karawhiu, te karawhiu anō te kupu, uh, ki runga i te tangata ahakoa, ahakoa tana kaha ki te whakahē, ahakoa te whakahē i te tuā te wahine, a, he taikaha kē uh, tērā o tātou tipuna kōkā. He rerekē. Tēnā koe, tēnā rawa atu koe, e Renata te, te whakamārama mai, kei te paepae tapu te tika, ki te tū rānei i te tama wahine, ki te kore rānei, i roto i a koutou, me te mana hoki o te wahine ki te whakanoho tāne. Ā, ina ka, ka āhua kotiti haere a, ta, a tama tāne. Te wānga kia waia McCluskey e kōrero nei koe, ā, e mea ana ka tōna ake kaha, ā, ko tōna ake māia, tōna mana, ā, hei ia i tū ai, ka, ka tū ai ia, ā, kua te wero mai a te tangata ka tū tonu atu. E aha ngā mahi atu i te kōrero a tēnei, e aha ngā mahi a te kuia nei? Ā, i a ia nau te, te rongo e aha ana mahi i roto i ngā tau, ā, ā. Ā, mehemea kōrero pono ana au, ā, e, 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 e pēnei ana, i, I te, i te tamariki tonu au i, i a ia e hīkoi, i hīkoikoi i ana mahi i te mata o te whenua. Ehara au te tangata e tika ana mō te, uh, mō te whakaatu atu uh, i ana mahi uh, ki runga i te marae. Kua rongo au Ko aku kōrero noa iho i rongo atu rā i ngā kōrero. Ā, ētahi, ā, kāre au pirangi ki te kōrero, e, i roto anō ā, i, i te wero. Ā, mōhio pai koe i te āhua o te marae. E, kei, e taea e tātou te karawhiu ngā āhuatanga ki runga i te marae ahako ko wai. Ā, nā reira, ā, i, i rongo au i ētahi kōrero pēnā ana, ā, te karawhiutanga mai o ngā kōrero. Ā, he, he, kei, kei, kei ā tēnā, tēnā anō ōna whakaaro, engari, ā, ko te tūpatotanga o tērā, ā, kei heipū noa mai te tangata ka whakaiti noa te, te manuhiri ki runga i te marae mehemea rā, ā, e pērā rawa te kaha o te, o te, o te whakawhiu te tūtū mai a te wahine ki runga i te marae. Uh, nā reira, uh, ētahi ka kī atu, ah, he wero, ētahi ka kī atu he whakaiti. Mm. Te anga nei, āna, nā runga tonu i te mahi te kaha uh, o te kuia nei uh, ki, te, ki te pupuru i tōna mana, ki te mai, mahi i āna mai. Engari e wahine manaaki i te iwi, ne? Hāpai i te iwi? O, ko aua, waua kuia rā, rā kē, e, i tupu i, i tupu i te ao o, o tāua te Māori, e, i kai i te reo mai te ata ki te pō, i tupu i roto mm. i ngā tikanga, ngā kawa o tātou mātua tipuna. Ā, arā kē, ka tae ki tēnei wāhanga o, o, o te, o te, o te wānanga, kia wānanga anō rā te kawa, ka wānanga anō rā te kawa marae, ka mm. wānanga anō rā ngā tikanga o te marae. Koira, ka kimi noa atu. Ko, ko tā Ngāti Porou ka wānanga anō tāna i hihi ai kia kite atu mehemea ka whai hua ki roto o wāna, wāna kōrero. Arā, ko ētahi e pērā rawa ā, ngā iwi huri noa atu i te, i te motu. Engari, mm. i, ko te, ko te, ko te kōrero whakamutunga, eh, ko wānanga, te wānanga ka tau ki tētahi wāhanga o a rātou whakaaro, koira, ētahi taima, a, kei runga noa atu ngā whakaaro, ētahi taima, kei raro iho rā e pūtu ana. Uh, e pērā rawa wā, te kaha o wā tātou uh, wānanga kawa, wānanga tikanga marae. Pērā rawa i te kāinga, ētahi taima e tika ana mā te wahine e tū, ētahi taima ka āri te tika. Mm. Nā reira, e, mehemea kōrero pērā rawa a, a, a te tipuna kuia nei a, i a Whaia, i a Ngoi, he, he, he iwi, he, he tangata, he tangata. whai kaha ki te whakakotahi i te iwi i ō rātou wā. Ā, ahakoa, ahakoa ko wai nō hea rā kē, e, e, e kaha kē atu rā ki te tautoko, ki te hāpai ake i ngā kaupapa, ahakoa he aha te kaupapa. Ā, arā, huri noa te motu, huri noa wā rātou kaha ki te tautoko. Uh, koira ngā mōhio, mōhio nei au, uh, kia whāia, kia ngoingoi mā i a rātou i ō rātou wā. E, te kite atu rā, i kaha kē te tū ki te tautoko i ngā kaupapa ahakoa he aha te kaupapa. Uh, I ēnei rā, mehemea e pērā rawa, uh, uh, kei reira anō rā uh, te pātai, um, mehemea e pēnā rawa te taikaha o te tautoko. i ō rātou, i a rā, i ō rātou wā. Ka pai Renata, ku tata pau te wā ki a tāua, a te ua tau me te ātaua katoa o ngā whakaaro ko puta i a koe. A tēnā koe te toha mai nei, tēnā koe te toha mai nei ki te taki tini ana ki te taki mano a te whakarongo mai nei ki ā tāua nei kōrero. Um, Ki a koe e Wiremu uh, Simeon, uh, tēnei ka mihi atu au ki a koe, uh, tētehi tangata ko tuku kōrero mai, uh, ki ngā kōrero kua puta rā uh, i a koe e, e Renata, e mihi ake ana te tangata nei ki a koe. Uh, ki anō ki, me te kī ake, ko te Māori ka aro nui atu ki te ao, me te mārama ko te ao tērā e ārahi mai nei i a tātou. E mōhio ana ko te ao tērā ā, e tohutohu mai ana i a tātou. Ā, kaua ko tātou hei tohutohu atu ki te ao. Ā, ko te, ko te tangata ka haere ki te whare wānanga, ā, kei reira akoako haere ai, engari hei, ā, ko te, ko te matua o te whakaaro, ana, ko tō, Ko tātou, kei te mārama, he tuakana, he tupuna tērā awa nō tātou, he tupuna taua maunga, taua puke nō tātou. Nō reira, koirā tā, koinei ana mihi ki a koe. Ā, tae noa atu rā ki tēnei o ngā tāngata, kāore noa kia kite mō te wā roa, i kite au i tana, tana mihi, ā, me puta i runga i ngā pānui. Ana, Weherua Rūtene, tēnā koe e Wehe, ā, kua roa taku tē kite atu i a koe, ā, nā, ko, ko, e mihi ake ana ki a koe, ā, ki, ki te rangatira o ngā kōrero i puta i a koe, Renata. Nō reira, ki a koutou katoa e te iwi, tēnā rawa atu koutou, te korimako o Taranaki tonu tēnei mihi ake ana, ā, ki a koutou, ā, bueno, e, e whakarongo mai ana kui mā, koro mā, mātua mā, ā, hoi anō ā tātou tamariki mokopuna, Ko Pupuku te wānanga tēnei, ana, ko te tikanga hoki, e hoa, māu e mihi atu ki te ao, a māu hoki tā tātou karakia whakamutunga hei whakaoti ai i tēnei kōrero. Kei a koe, Renata. Hoi anō rā, tēnā koe te tuakana, nāu, ahau pōhiri mai i tēnei pō, uh, me te ataoho hoki o ngā kōrero i pote i a koe, te ārahi nei i ngā whakaaro puta nei i a au. Otia atu rā, e te iwi, e manaaki nei rā ngā whakaaro, ā, mehemea rā kua whai hua i wō māua kōrero ki a māua anō, he pahupahu noa iho rā te āhua o tō māua kōrero i tēnei pō. Engari, ā, mei kore ake noa rā koutou e mahue iho rā te iho o wā māua kōrero i kī ai, ā, he hua anō tō te mātauranga Māori i roto o wā tātou kōrero. Nā reira, kāti ake, e noho ora pai rā koutou ki ō koutou kāinga huri noa i te motu, ā, nā reira e whakakōpani ake kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua te whiwhinga teitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke. Āmine.